Tel di bade uwa, tel sára, bo bokale de zama sudar fua. Keén maiyafua saáiba? Hondilla hotá hoór, ó balle. Ikká sikká marbe ya, mo hono kol. Mo. Hé, maiyafuain din din hoóile sáro néki? Nocá zato. Zar hotá te nohó. Yar zone kiyólla hoór, ín ki? Tó astagfirullah. Guys, tuáñra walaikum salam. Ere. Keén? Guys, walaikum salam. Salam dedde náki zuab dedde, kessú hoói nofarir obadi ókkol ín. Cúrut tulíte soóse ki hoódde? Gundha ókkole, gundha ókkole mar hé. Accá, tuáñre gundha ókkole keén goijjó de, eé? Ítarare keén hoón de ya? Enar maze boro gole diye, ma sudor fuain ókkol, set gole ni fuain ókkol, hás set. Ó baf, ibá tó, ó baf, ki hoitám? Ibá ki? Ibá ki aiccé de online ot? Ó bazi ókkol, ibá ki? Soó na. Accá, baf. Tui de engori galaili gorór. Thík asé, kiyólla buli gorór de hoó sai. Héçe dogone, tuáñra mar héçe dogone, ere mazé loi tamma héçe loi dedde ne, ere. Guys, hotá buzí faijjó né? Nohór holla keén? Mazor ól diye hoódde étallai, éduggún fatiya gorór hoódde, comment or mazé, buijjó né? Ma sudor fuain mazor ól diye de hítara. Accá, mazor ól diye de hítarare ki hoóite soós de? Mar héçe mazé bok, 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 gole di bok, bok sud gocí na mazor ól tuáñra mar héçe mazé. Ó bazi ókkol, ibáre hone lari dilo? Ibáre hone laijjé de? Mazor ól uggúa diyóre bazi keén goijjé hoór? Mui zodi lot faitam, bok bok ikká tikká maittum. Tuáñra mares de ikká nai, ikká maittum de. Aró abar bekar hotá hoó. Tuáñrare endilla maribálla, eén goríbálla ín diyé néki? Tuáñrare tó no de. Eéne hoódde. Zar ziníccán tattú nam dóitte córom ká no lage? Édun hoot diyére sibiyé dóijje, uottú burhá eggúa finde, maincé no deké fán. Yíanoré mukór mazé ene fús gorí loi féla. Ikká thani maittum mui amo sudor fuai. Ki hoór fúnor né? Eé hoódde báiya, aññí morot óitam bóli engori dóri engori thani aní maittam hoódde. Buijjó né? Kengori maribá soó na. Accá, aññí ekkán hotá hoóidde. E soó. Maiyafuain de, ítarar hotágin, ítarar zinícor nam ítara dóredde. Córom ki ítarattú nái de, náki morotfuaindóttu nái de? Baiththá hotár mazé aññí yián hoitó saiyum. Hoduggún hoóddi, bútore uggúa cóñço sai findé, yáruttu tar ekka dhoóñr, yáruttu tar ekka dhoóñr, yáruttu tar uggúa burhá. Omá, hoto dhoilla goríyeré thaith gorí aijjé. Éçe yían éne fuçúr gorí galor mazé loi félaibó. Accá. Enkare iín ki ré ó Allah, babbá, kiyán hoóni aré hálot. Video zodi gom lage bái, en uggúa share mari diba, buijjó né? Andar lani tani fani gorí de bóle tu sibi uçé ma hingke fani gorí. Andar lali tali sibiyóre faní gorí diya foribó de. Kiyá eçe faní nái néki? Uccuçibi endin ezzonor zoriya doijjo morotfuaindór izzot uçá zargói endin. Ó, thík asé to. Iínolla bóle ezzonolla bóle 10 zonor izzot zargói. Lekin ze diyé tuáñre ze cótani goijjé, ze laijjé, híte ezzonor uore tuñí gal di faittá de. Eçé añára bekkúnoré ekkuare sóra gáti félaiyóm. Zeén moris fura de de ekkuare gáti félaibo, tuñí eilla gorí félaiyó ya. Buijjóm, buijjóm. Tui iín hontaráre hoón de one? Ene morotfuain, zodi morotfuain to bele endilla no goitto, in funde, in bodda hízara ókkol, in fura fuain. Ó baf, bodda hízara hoódde, funda fuain hoódde. Keén lage soó, morotfuaindóttu gaa zolon nái ya?